chwale. Jako chrześcijanie jesteśmy tutaj z obowiązku, ale przede wszystkim z obowiązku serca. Sprawujemy tę mszę świętą w naszej intencji o siłę, o pomyślne wykonywanie wszystkich obowiązków w tym tygodniu, który dzisiaj się zaczyna. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, sprawa nasza wola była zawsze Tobie oddana, i abyśmy szczerym sercem służyli Twojemu majestatowi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.